Eselsträch vun Karl Räder. Vor unserm Gymnasium halt moiens mit seim Schäsel en Millichhändler namens Schrumm. De Schrumm fahrt mit me Esel. En Esel kann ken Spaß vertrag, schun gar net vun Studente, un ruft en Bu als nur „Ia“, dann peitscht er schun sei Lende. Er kriet en Zorn als wie e Haus un hupst als iwwer die Lanne un boxt un feiert hinnenaus bis an die Millichkanne. Weil des mo gfährlich werre kennt mit so me närrsche Storre, do hot der Herr Rektor arg geschennt un hot die Gschicht verbote. Doch trotz Verbot, es is en Graus, die kennen's halt net losse, die Bube treiben in de Paus halt immer Eselsbosse. Der Herr Professor Doktor Ganz hot heit sein Weck vergesse. Drum sagt er zu me Biwel: „Hans, du holscht mer was zu esse, du kaafscht mer fer en Fünfer Brot, gehscht grad zum Bäcker Bresel un dummelscht dich, sunscht werd's zu spot, un neck's mer net de Esel.“ De Hansel saust in eener Hatz, als reiten en die Hexe, doch wie er hossert iwwer de Platz, tun se de Esel neckse. Der kriet en Zorn als wie e Haus un hupst als iwwer die Lann un boxt un feiert hinnenaus bis an die Millichkanne. Ach Gott, wer war nit a en Bu un hot kä Sträch getriwwe? De Hansel guckt e bissel zu un is halt stehe bliwwe. Er guckt bloß zu, er macht net mit. Kaum steht er 5 Sekunde, do kriet de Herr Professor Schmidt, der wu heit Schuhe hot, Lunde. Wie aus em Bode steht er do un kreischt: „Ehr freche Schlankel!“ un haut ne all, vor Zorn ganz blo, pitsch patsch, ääni in die Ankel. Ah, de Hans hot ääni kriet un is in de Brabbel gfalle. Em Doktor Schmidt sei Handschrift sieht, des losst er sich net gfalle. Was brillt un heilt der arme Hans, was laaft em Nas un Aache. Er saust in Raasch zum Doktor Ganz un will sich dort beklage. Der ruft: „Was kummscht dann du so spät? Wo hoscht mei Brot, mei Knerzel?“ Dann kriet er'n, dreht en rum un dann versohlt er'm stramm de Berzel. Des kummt dem Hans jetzt doch zu dick. Des werd jo immer schlimmer. Er heilt, reibt Dogesei un Gnick un rennt ins Rektorzimmer. Was schnipst un gackst der arme Hans, er kann's bal gar net sage. Der Herr Professor Schmidt un Ganz hen mich fer nix verschlage. „So“, sagt der Herr Rektor, „Narrestaat, du mer's mol schä verzehle. Bleib bei de Wohret, frei un grad un du mer nix verhehle.“ „Wie ich Herrn Ganz, ich sag's genau, e Knerzel hol beim Brösel, do hot mich der Herr Schmidt verschla, ich hab doch nix gemacht dem Esel.“ „Was, Esel?“, ruft der Rektor laut. „Pfui, so was derf mer net sage.“ Un haut em ääni in die Kaut. Dem Hans werd's schwarz vor Aache. Ach, dreimol kriet so en arme Bu sei Schmiss uf Kopp un Berzel. Un immer kann er nix dezu, des bricht em beinoh es Herzel. Die Herre hen's wieder gut gemacht, s klärt sich jo alles später. Oft hot der Hans die Gschicht belacht. Heit is er selwer Lehrer.